Tintrok asibana ngamu achangba themi. Tingkhang ama changlabadi tingkhang amana hallu. Turelgi ising hangatna chende. Tokngasu kanaba marai. Thandaba chafu makhol hawi. Thaumai makhongdi mambani. Thajadaba ingkholda oidaba pambi hawi. Thingelda tainaba ngamdraga nasik khongda tainai. Thawandong chafubu kainaba yaibara. Channel asibu midyang tabiriba singi maphamda Ibonong Entertainment na taram na okchari. Paring asida may horol dagi sinthang yay na ngangnaraklaba, chatnaraklaba, pauraw sing kara khomjinjaduna panduk nai na nainajari. Tabirasi ngasigi oina ahanba pauraw. Tintrok asibana ngamu achangba themi. Tintrok haibatin na sibu pharaga khoida lengduna isingda thadaduna thamlaga nga phai. Nga singna khoida yauribasi karino khangdaduna tintrok tu chabada khoida panduna achangba ngamudu laina phaba ngami. Hairiba sina papan thonggi oiba pauraw asigi masakni. Mataw asumna mi amana Atopa mi amabu launam tauduna apamba pokhallaga magi kanaba phangnaba hotnaba matamda mi adugidi mangjaba thokpa matamda wafam masi hainai. Tingkhang ama changlabadi tingkhang amana hallu. Tingkhang haibasi machin tumba khong khutta yuba yaba pot amani. Asigumba tingkhang asi handuna lauthokke hairabadi magumba tingkhang amana handoktuna lauthokpa tai. Pauraw asina haining liba nunggi oiba wakalondi. Kanagumba amana aingonda pattaba thabak tawraktuna awaba khudong thiba tarabadi. Ainasu mangonda chap manana handuna awaba khudong thiba tahanba tai haibasini. Mina horaklabadi tuminna leithokadaba natte. Mahakna tawrakliba thawong adumak tawduna mangonda su hanba tai haiba wakalon asi pauraw asina piri. Turelgi isingdi hangatna chende. Senthariba turelgi isingi isel asi asumak iselgi matungina kharomda chenthaki. Senthariba isel adudagi kaidaunungda mathaklomda hangatna chelakte. Asigumba mawong asi lauraga miyoiba khunaigi chatnariba mawong asida pusalakliba wafamdi mama mapa oiba singna macha masubu nungsiba muk macha masu singnadi Mama mapa mapu maben singbu nungsiba ngamde haibadu phongdoi. Nungsibagi marisi makha thaba macha oiba singna nungsibadagidi mama mapa oiba singna macha oiba singbu nungsibana heli haibadu takpani. Tonga su kanaba marai. Tonga haibasi mi amaga punsinnaduna karigumma wafam ama asum ngangnabadagi mathang sandokhiduna wafam madu asum pakthok chauthorakpani. Oiriba wafam dugi achumbadagi hendokna pakthok chauthorakpasu yawi. Asumna sandorakpa sina hana khanglamdaba miyoi kayabusu khanghalai. Asigumba pauraw asi yamna toina sijinabadi natte. Tanja charubadagi miyamna ngangnarakpa paudagi kanagumbana karigumbada suoibadagi nong phadok kanaba khajik thengnarubada hainaba wani. Tonga haibasida afaba haibasi toina thokanba wafamdi natte. Thandaba chafu makhol hawi. Ising thanna haplaba chafudi kokta natraga thangduna puba matamda makhol thoktana tuminna lei. Aduga ising thanna haptaba chafudi isingdu thalhaudabana maram oiduna chafu adu puduna chatpa matamda isingdu nikpagi makhol thoi. Maram maduna ising thanna yauba chafudagidi ising thanna haptaba chafuna makhol thoktuna mayamda ising thandaba yauri haibadu khanghalli. Mataw asumna matik magun yamna leiba miyoidagidi matik magun kaya yaudaba miyoy singna yamna matik magun leiba saduna akhang ahi saba heli. Matik magun yamna leiba midi tuminna leiraga magi matik magun adu matang-matangi oina mana takthok ludrabasu miyamna adumak khangjarei. Aduga
Kaya haifattaba kharadi haiba miyoi mina khang hai haisanu khanduna yamna khang haiba saduna pangangda ngangduna magi matik magun utlibani haiduna honaba miyoi su yawi. Miyoi sing asigi masaksi takpada paurausi haiduna mi adu karamba miyoi no haibadu phongdokne. Thaumai makhongdi mambani. Thaumai haibasina mai chukhatlaga amambada mangal pi. Amamba maikai singbu thaumai na mangal pi duna ngalhanba ngamlabasu thaumai masagi makhongbudi kaidaunungdasu ngalhanba ngamde. Matau asumna mioiba ikhoisu migi asoiba phattaba kayadi uduna hunduna ngangnei. Aduga aikhoi isagi oina leijariba asoiba phattaba kayabu aikhoi isana khangba ngamde. Mioibana migi asoiba tamak uba aduga isagi asoibadi khangba ngamdaba matau asibu paurau asina phongdoktuna utli. Thajadaba ingkolda oidaba pambi hawi. Itha thajarudaba mafamda afaba phajaba oibasu yawi haibasi paurau asina tai. Mapan thongda yamna matau malaga manungdadi karisu yauramdabasu yaudaba natte. Aduga mapan thongda matau yamna mandrabasu manungdadi yamna phajana lairamba kayasu thengnadaba natte. Asumna matau iman mandaba mafamda afaba oiduna lairammi haibadubu praman tauraga sijinnaba paurauni. Tingel tainaba ngamdraga nasik khongda tainei. Tingel haibasi turelgi achouba maru oiba palbu khangnei. Chentharakliba turelgi isingi chelna kanna chentharakpada tingel na thingduna thugaiba ngamdraba matamda apik pa oina lairiba nasikhong singda tainaduna palsing adu thugai. Masina piriba wakhalon asidi kanagumba misak amana kanagumba mioi amada yamna sauningba aduga misaktuda hakthengnana laman khumba ngamdraduna atopa mana ngamba amada magi asaubadu tainarakpa matamda paurau asi hainei. Haibadi mana hek taugadaba misaktudadi taudraduna itop toppa mana ngamba mafamda tainaganba mioibagi mataubu paurau sina phongdokli. Thawandong chafubu kainaba yaibara. Mamangaida Manipurda Thawandong hairiba khunna sida chafu sabana maruiba sinpham oiduna leirammi. Asigumba chafu asi saba matamda leibak adu petlingaidagi hauna mawong tanaba yaiduna sai. Chafu aduna mawong taraklaba matungda yairaga sembadu toi. Matau asumna yaiduna saribasi chafudu thugainabagidamak natte. Chafu adugi mawong matau fajanaba sembane. Angang na piklingai matamda angang dugi apapatta daita si mama mapa oibasingna natraga imung adugi ahan laman oibasingna lawi. Maram maduna angang singbu karida soikigadage natraga mangkigadage haina senariba mama mapa ahal laman singna angang sing aduna khangna natraga khangdana masa mangjaba yaba lambelda khong thangjinba horakpa matam maduda madubu kannanabagidamak them nauduna phu chaiduna waraklaga afaba lambida puraknaba hotnai. Asumna mama mapa ahal laman oibasingna macha masu singbu phu chaiduna warakpagi mataubu mathakki paurau asina praman oiraga phongdoknai. Maramdi chafu saba matamda chaina yaiduna chafu adubu mawong tanaba sembagum lebakki matawgumna thotliba nauriba angang adusu ahan laman singna phu chaiduna warakpani amadi afaba lambida puraknaba hotnabani. Chafu sabana yairiba adu chafu dubu kainaba yaiba nate chafu adubu phajanaba mawong tanaba sembani. Matau asumna ahan laman singnasu angang sing adubu nungsidaduna phuba natraga mabu mangkrasanu takrasanu haiduna phuba natte. Tungi punsida afaba lambelda chattuna mithoi mihenba oihausanu haibagidamakta phu chaibani haibadu paurau asina praman oina utli.